Kedamtang Jakhong niphai 7 arni Bokajan along pen Karbi Arong kethenei arong mate Sot Recho arong along kangthir-etji aphan mate tovar heihui kapangram redetji aphan matha ponsi Sot Recho Youth Club atum chepatirpi pon pen Sot Recho arong arat atum pen Sot Recho saihem aklam along ram kepan asai mate kepangthir asai keklem pon. Sot Recho Youth Club atum kepangthir asai keklem pon along malomso apor aphan kesang apor ensi chingvai chingsai amei sitame padopon. Anan Killing Sot Recho GB pen kachari pon amei along alohi aman pen abarim SK Baliram Kathar chetongdun. Lapen Sot Recho arong along man kedo kethe kiding atum ta chetongdun. Abarim SK Baliram Kathar pen rongrup kachingthur nangji, hemrit kepangthir nangji, lapen alon kachipi nangji pu pen chenglok, penang an rong along akenangji ardi dojot alamthe heihui than pachini. Sot Recho Youth Club pen rong kepangthir asai keklem pon along bang 50 sose arat pen chetongdunsi mesen pen sai pachun pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.